Я АллахӀ, тхо кхераделлачара метта ца дахкал кхерам туьйсуш хьайн Ӏазап довзийтинера-кх ахь тхуна хьайн сий долчу Къуръан чохь. Тхо герга ца даххал кхетош довзуьйтуш дийцинера-кх ахь тхуна Ӏесалла бахьана долуш хӀаллакдина къаьмнаш. Оха даиманна а хьогаллина болчу хине туьйсу са санна сатиссал хаза бийцинера-кх ахь тхуна хьайн къинхетам. Мел бахам совбелча а, къел совъелча а, кхин довда меттиг а йоцуш, тӀаьхьабеана а кхетам схьа а богӀу, хьоьга довда тхо, я АллахӀ. Я АллахӀ, ахь тхо гӀийла кхоьллина хиларе терра, тхайн гӀийлаллица тхайгахь долчу ийман гӀийлаллица оха лелочунна гечдехьа, хьайн эскар хьо воцчунна мел ду ца хаьа аьллера-кх ахь. Ӏесалла бахьана долуш Ӏесачу нахана ахь боссочу балех хьалхадахий къинхетам бехьа тхох, я АллахӀ. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматан тӀера бала дӀаайий, цу вочу лазарх лардехьа тхо массо а. Аганарчу берийн санна терго е ахь тхан, я АллахӀ. Тхо муьлш ду ца хууш оха ечу куралле, ас со бохучу сонталле ца хьоьжуш, хьайн къинхетам совбаккхахьа тхуна.